Okay, good day everyone. Hari ini kita akan bincang tentang UPS 1. Okay, soalan pertama adalah designing problem solving solutions involving the steps to prepare algorithm. So kita kena prepare a definition for algorithm. List two example of commonly used algorithm, two different between algorithm that you've been explained in 1B. Itu soalan pertama. Soalan kedua, kamu kena prepare a IPO analysis untuk expression C equals to A plus B mengikut truth table yang dibagi. Okay, soalan tiga adalah define object-oriented programming. State four characteristics of object-oriented programming, two characteristics of object-oriented programming from the answer in 3B. Okay, soalan tiga adalah lebih kepada sudokan yang diberi. So, kita dapat X kosong, counter 6. Kamu kena tulis balik output untuk soalan 3A. So, kita pergi soalan 3B adalah untuk kita complete jawab output statement berdasarkan sudut kod yang kamu dapat. Soalan C adalah calculate area of rectangle. Okay. Section A, kita dapat section A, okay, ada bahagian kita dapat di situ di mana kita dapat satu coding. So apa yang kita perlu buat adalah kita dapatkan input statement yang berkaitan dengan statement 1 dan statement 2 and the correct syntax to marks, and finally is a complete declaration of Java library based on the questions 2. Okay. So kita tengok jawapan untuk soalan ini. Okay, soalan pertama. So kita dapat sudah soalan tadi. Okay, a sequence of well-defined steps to solve a problem. Algorithm adalah satu sequence to solve a problem. Algorithm also is a set of instruction designed to perform a specific task. So 2 marks for this one. So you can choose either above answer or below one. So any other suitable answer that is related to the algorithm also acceptable in your exam. So akan diterima juga. Ada dua jenis algorithm, satu adalah flowchart, satu adalah pseudocode. Spelling kena betul untuk pseudocode. So after that you have to explain what is pseudocode, what is flowchart. Pseudocode is a written statement of an algorithm using a semi-formal language with limited vocabulary. Pseudocode is an artificial and informal language to help programmers develop algorithms. So bermaksud either one is acceptable. So salah satu diterima sebagai jawapannya. Flowchart is a set of shaped boxes that are connected by flow lines to represent an algorithm, or flowchart is a graphical representation of an algorithm. Salah satu pun boleh diterima. Dia adalah graphical representation ataupun kamu nak tulis as a flow lines to represent algorithm pun diterima. Okay, seterusnya kita pergi soalan 2. Soalan 2, C sama dengan A tambah B kan? So jadi input adalah A, B, output adalah C. Jadi kalau kamu tak tulis output sebagai C, tapi disebabkan dia adalah logic gate A tambah B, kamu boleh juga tulis 1 ataupun kosong, true or false, kena tulis dua-dua lah. So dia akan betul. Dan prosesnya determine output, okay, output of OR gates based on A and B, ataupun kamu tulis determine C based on given A and B. Okay, juga betul. Either one is acceptable. Okay, soalan 3A. Object-oriented programming is a programming techniques that use objects to design application and computer programs. Itu adalah salah satu explanation untuk object-oriented programming. Kalau kamu ada jawapan selain daripada ini dan dia juga adalah definition untuk object-oriented programming, masih boleh diterima sebagai jawapan. Ada 4 characteristics of object-oriented programming: abstraction, encapsulation, inheritance, polymorphism. Okay, so itu adalah untuk jawapan 3B. Setiap satu dapat setengah markah untuk tu dan jumlahnya adalah 2 markah. Okay, 3C. Abstraction is a process of hiding the implementation details and showing only the functionality to the user. Dia akan hide all the implementation details tapi hanya akan menunjukkan abstract saja untuk sesuatu. Untuk abstraction. Encapsulation is in Java is a process of wrapping code and data together into a single unit. Object is designed to be self-contained. Modulus include the behavior and data together in one container. Bermaksud dia akan gabungkan semua jadi satu unit saja. Dia macam capsulekan dia. Itu adalah encapsulation. Inheritance in Java is a mechanism in which one object acquires all the properties and behaviors of the parent object, and it's
the ability to create a new class from the existing class. Kita ada kelas utama dan di create, dia akan mempunyai satu karakteristik ataupun beberapa karakteristik yang hampir sama dengan dia punya parent object ataupun kelas utama dia. Okay. Polymorphism in Java is a concept by which we can perform a single action in a different way. Single statement used to call various method and exec method to be called only known during the runtime. So kita akan panggil method yang berbeza mempunyai parameter yang berbeza tapi menggunakan nama method yang sama. Itu adalah polymorphism 3C. Okey, dan dia dapat 2 markah untuk ini. So dan soalan 4A ramai yang salah. Dia loop sebanyak 4 kali. So dia loop sebanyak 4 kali, correct output without double quote dan kita kena tulis 4 times dia loop, berapa kali dia masuk, kosong dia masuk. Okey, betul 1. Lepas tu 1 dia tak dapat, 2 dia masuk, 3 tak dapat, 4 dia masuk, 5 tak dapat, 6 dia masuk. So bermaksud 4 kali dia masuk So bila yang dia dapat tu 2 dia dapat, dia print hello world, 4 dia print hello world, 6 dia print hello world. So bermaksud setiap kali dia masuk dia plus 1. Ada plus 1 berlaku 2 kali, atas 1, bawah 1. Bermaksud 2 kali dia plus 1. Bermaksud plus 1 tu bertambah. Dia bertambah dan dia akan dia kena print lah. Dia kena print hello world untuk 3 kali. So bermaksud jawapan untuk ni adalah 4 times dia masuk dan ada 3 perkataan keluar hello world. Dia keluar baris baru sebab dia adalah print line. Jangan letak double quote untuk mengelakkan kamu hilang markah. Dan seterusnya dia minta satu statement, output statement. So jadi kamu tulis system.out.print ataupun system.out.print line hello world dalam di situ /n sebab dia nak satu line baru kan. So kita akan letak begitulah sebab hello world ni keluar sebagai line baru di sini So kita boleh letak begitu. Dan akhirnya 4C adalah untuk scan.nextInt untuk length, untuk input statement untuk length, dan input statement untuk width adalah scanInt. Okey, dan import java.util.scan adalah library untuk soalan 4D. So kita tengok balik soalan dia tadi, especially soalan yang terakhir itu. Okey, input statement tadi itulah se dot. Kenapa kita guna scan? Sebab soalan itu adalah scan. So scan dot next int So kita ikut yang apa yang dia nak, width sama dengan integer, width sama dengan scan dot next int, dan sama juga integer, width sama length sama dengan begitulah untuk dapat scan dot next int. Okey, dan di sini dia perlukan satu library. So, jadi disebabkan kita guna scanner, maka kita akan bawa library untuk scanner. Kalau kita tengok sini, kita bawa library untuk sini, import java.util.scanner. Ini menjawab soalan 4C dengan 4D. Okey, 4B ramai yang kalau masih keliru, kita tengok 4B soalan dia. So, soalan mana yang kita hadapi masalah tadi? Okey, soalan ini. So kita tengok balik, dia masuk 3 kali hello world dan dia juga akan print 4 times. How many times dia enter the loops? So kali pertama kita masuk, dia memang dapat masuk. Lepas tu kita tambah 1. Lepas tu sebelum keluar kita tambah 1 lagi. Bermaksud dari 2. So kali kedua dia masuk 2, dia dapat masuk. Lepas tu tambah 1 jadi 4. So lepas tu dia masuk 6, tambah 1 tambah 1, dan dia keluar. So di sini kita kena print hello world, print new line, lepas tu baru kita add. Bermaksud itulah yang berlaku di situ adalah, so dia masuk 4 kali, 0, 2, 4, 6, 4 kali dia masuk. Bila x 0, 2, 4, 6 dia masuk, dan bila dia masuk saja dia kena print hello world. Itu yang berlaku di sini. Hello world print sebanyak 3 kali. Selepas 6 tu dia tak dapat masuk lagi sebab dia terpaksa keluar daripada situ. So bermaksud 0 dia masuk, 2 dia masuk, 4 dia masuk, 6 dia masuk. Okey, lepas tu dia keluar sudah. Okey, itu yang berlaku dalam soalan ini. So I think that's all for UPS 1. So